wabarakatuh. Salam rahayu, salam budaya. Tetap kita masih di atas gunung. Kali ini kita akan ke Watu Julang. Nah, di sini unik. Batunya itu nanti bisa buat kendang atau batu berbunyi. Nah, tapi sebelum ke sana, kita itu ke apa Kang itu, Kang? Prasasti? Aku berelif kok iki. Hah? Tapi relif ana relif kok pinggire iki. Oh iya Kang, iki batu prasasti Kang. Prasasti. Cuma mungkin unfinished ya, belum. Ana relif. Ana relif. Iki lho, cepake pedang iki lho Kang. Nggih. Tank-tank iki lho. Oh Iya. Oh, tempat mengasahnya pedang, senjata-senjata itu. Sama telan, goresan dulu Kang. Iya. Nah, Ini injakan kaki manusia ya? Iya. seperti kaki. Oh iya kaki. Bekas kaki manusia. Ini ajaib ya. Oh iya. Oh bekas kaki kuda ya. Kaki kuda. Bekas kaki kuda terkait jelas ya. Iya kaki kuda iki lho iki ngarepe. Oh iya. Mhm. Terus ono Bang. Bekas kaki kuda, bekas kaki. Apa biyen kita naik di gembuk ya? Yo sakti Kang. Jadi wong biyen sakti-sakti ngitake koyo tahu. Tapi nek iki Oh, jaran iki. Kaki jaran. Oh, kaki jaran. ini prasasti. Nek iki cuma wis apa jen tulisane wis soalnya apa enek iki lho. Aus. Iya. Anak Relief. bekas ini iki lho. Sudah aus, makan jalan. Kemakan zaman. Enek saya HP kok. Yo iya Kang. Di situ juga batu-batu itu. Yo wali enggak tapi Kang wali iki. Ayo. Iki lho api delane. Tak wali iki kok koyo ana. Lho. Oh, kayak batu. Wis Pak, kudu balik namanya iki. Lho. Kan kotak-kotak iki. Prasasti. Tapi enggak wis gawe apa niki? Iku apa ya? Apa ini? Nekuk iki. Kok nekukin watu nekuk iki. Nenek. Kok genteng. Kayak Omah ati lho ukirane lho. Ngene iku berelif iku. Aduh. Amit nggih. Mbah Mit. Yuk kita lanjut. Lanjut ke tadi mana? Watu Julang. Kita lanjut. Kita ke Watu Julang. Nah ini kita ke Gajah Mungkur, Dharma Wangsa, Candi Gajah. Ini nanti Kang Fauzi. Watu Julang. Watu Julang. Engko munggah mana? Enggak. Turun. Bersama Claudio 42. Sip. Serepet. Oke, kita lanjut. Tetap harus waspada ya, karena memang jalannya itu licin dan harus hati-hati. Dan banyak sekali di sini itu bebatuan andesit yang bertebaran di sini. Nah itu kalau di mana itu di Jawa Barat itu apa? Gunung Padang ya, Gunung Padang. Nah bisa jadi gunung ini adalah piramida yang terkubur dan ini adalah peradaban kuno yang usianya mungkin sudah ribuan tahun ya. Nah ini puncak ya, terus Gajah Mungkur, jelajah situs Pawitra. Nah, oke, kita akan ke Watu Julang dan di sana kita akan istirahat dulu ya. Nah, di sana Watu Julang itu batu yang bisa berbunyi, tung tung tung. Oh, no. Nah kita ke sana, bercakrah. Nah kita itu di dalam seperti di dalam gua, banyak pohon-pohon rimbun seperti ini. Diharapkan teman-teman kalau ke sini tuh harus bawa teman atau petunjuk jalan. Oke. Kita ke sana. Coba cakra panorama. Watu Julang. Dan di sana nanti juga ada makam loh, Kang.
makam tertinggi. Nah, di bawah dikit tapi. Oh, nang kono Kang, makame Kang. Bisa melihat matahari lepas. Kita di Watu Julang. Sayangnya kata namanya. Walik. Kita di Watu Julang. Camp area 1000 mdpl. Watu Jolang. Kenapa dinamakan Watu Jolang kan? Karena batunya menjulang. Oh, begitu. Kayak seperti ikan. Ada keunikan. Keunikannya sangat unik karena batuan di sini bisa seperti gamelan. Coba Kang. Nanti saya tunjukkan. Oke. Ini bekas runtuhan bekas kerajaan ya batunya. Bisa jadi ini batu meteor juga loh Kang. Iya bisa jadi juga. Meteor dari langit langsung turun ke sini, numpang-numpang kayak gini. Kang, saya yakin ini batu bukan batu Biasa. alami, Bukan alami. terbentuk ini loh Kang. Saya melihat ada pembentukan dari Iya, manusia ada Kang. Ini loh Kang. Nah ini Kang, Kotak. segitiga Kang. Nah, bekas. Ini semacam kayak kuncian puzzle gitu ya. Iya benar. Nah, dan ini Kayak diiris besar gitu ya. banget loh Kang. Ini loh. Kok bisa? Kalau 4 dilihat, meter ini tingginya ini. dibentuk manusia. Seperti bekas gapura kerajaan maksudnya. Jadi gapuranya sangat besar sekali, tapi nggak jadi. Ya kan ada bekas pahatan sebagai buat kuncian-kuncian. Terus uniknya di sini batunya seperti ini ya. Memang diralip semua sebenarnya. Si prosoku Kang ya, iki mosok iki apa? Terbentuk dari magma itu loh nih Kang ya. Bukan. Bukan, ini bukan Oh, sing- batuan vulkanik. Sing hitam iki ya, sing hitam. Sih. Ini kok ada. Ini Di sini apa loh, kayak- buatan ini. Buatan ini. Buatan Kang itu Kang ada kunciannya itu Kang. Itu segitiga itu Kang. Nanti kita putar-putar di sini. Nah, Nah, ini kan juga terlihat ini seperti ada pahatan. Oh iya. Mana Kang yang bunyi Kang? Kang? Bakalan Mas Yan mungkin ya. Yang bunyi mana Kang? Tunjukkan ada sesuatu di sini. Ya. Batu bisa berbunyi, gamelan. Bisa ngomong. Jadi batunya Gamelan ini kan seperti gamelan. Oh ini buatan. Hati-hati. Woi. Woi ku ngoro industri ya, Kang. Woi. Di sini ada keunikan. Bola-bola. Nah, Iya. nah, ini ya kayak gamelan ya. seperti gamelan. Kalau ini kan nggak bisa. Nah, ini bisa. Sayangnya teman-teman, Ini nggak bisa. Kalau ini bisa. sekarang untuk awannya lagi gelap. Untuk puncak pegunungan nggak kelihatan. Dinamakan Ini bisa berbunyi. Iku Kang ya, Gunung Bekal iki Kang ya. Iya, itu gunung. Mungkin Ngatasi rono mau Kang. nanti naik Iku kok sing oren-oren iki? Hah? Kok ketok oren-oren iki? orang puncak Enggak kok ono oren iki lho. kembang. Oh kembang. Bisa berbunyi seperti gamelan ini. bisa melihat surga dunia ciptaan Tuhan Maha Besar Allah Hati-hati Kang, jurang Kang. dengan segala ciptaannya. Kita coba naik ini karena ini momen yang sangat langka. Bismillah. Dah, Kang Kang. Kok drone sawangar kan? Rekam Kang. Rekam tak iki. Wis rekam. Rekam aku Kang. Oke, Sobat Cakra Panorama, kita berada di atas ini di puncak Watu Julang. Nah, tadi rencana kita itu mau ke sana, ke Gunung Bekal. Tapi berhubung waktu dan bedanya tidak kurang bagus, akhirnya kita putuskan ke Gunung Gajah Mungkur. Tetap ikuti perjalanan kami di YouTube Cakra Panorama, JJA Channel, dan teman-teman lain nanti saya akan taruh di deskripsi ya. Sayangnya gelap ya.